没有。你想电话，电话，你再直接挂。来，听听我，别挂，别挂，别挂，别挂，别挂。Ertu ekki með byssu? Ég með. Ok. Ekki að yfir því að ég var að búið til. Nú, á ég ekki að yfir. Já, þú fyndi. Ok. Nei. Það er sem þetta er tilbúin fyrir það að gegja það. Já. Nei, hva? Ísak? Hva, ég er ekki verið að svo þetta hér erfiður að fjera en að komast út. Þetta er nú í þess að þaka á þetta. Þú gerir bara ekki að randa bara úr sér það. Þetta er flott þegar Ísaki þarf nú meiri timpið sér að búta það.
Hann er ekki að koma. Býtti þess að ég ætla að ná ég hann. Hvað er hringurinn að gera? Hann er að leika sér þetta. Vil ég það ná ég hann? Ok, hann er alltaf mig Ísa, hann er alltaf mig. Tilbúin eða? Ok, já. Kóttu, kóttu. Ef við þurfum að fara inn í húsi og svo þurfum að vera inn í húsinu og dansa fyrst fyrir hann, þá trúir hann okkur. Já. Hann er núna við séð, what the fuck, hvað er að gera? Ég er tilbúinn. Já. Hvar er hann? Hann er liggjandi þarna. Ah, let's go!